अचानक पताल कन्या जमातिया के अमरपुर दौरे को केंद्र कर थालछरा में तिपरा मोथा के महिला कार्यकर्ता और समर्थकों ने काले झंडे लहराकर उन पर अपना आक्रोश व्यक्त किया। मौके पर पहुंचे बीरगंज थाने की पुलिस। घटना के विवरण के अनुसार पताल कन्या जमातिया थालछरा इलाके में पार्टी के कार्यक्रम में शामिल होने वाली थी। ये खबर मिलते ही तिपरा मोथा पार्टी की महिला कार्यकर्ताओं ने सड़क पर खड़े होकर काले झंडे दिखाए, नारा लगाया गया, "पताल कन्या गो बैक।" इस बीच पता चला कि जिस खबर पर धरना दिया गया, वो खबर गलत थी। पताल कन्या जमातिया का अमरपुर का दौरा आज नहीं था। फेक न्यूज के आधार पर हुआ महिलाओं का ये प्रदर्शन। Patal Kanya hai hai. Tiprasa ni thani rang namani ma ronai. Public ni thani rang namani phunugwi ma ronai. Public ni thani rang namani phunugwi ma ronai. Patal Kanya go back. Go back, go back. Patal Kanya go back. Go back, go back. Patal Kanya go back. Go back, go back. Patal Kanya si si. Si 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 si. Patal Kanya si si. Si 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 si. Patal Kanya hai hai. Hai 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 hai. Patal Kanya hai hai. Hai. Samani karon wngkha Patal Kanya chwngno phiyoknai twma khainai hinwi sawi rang chamani pore bo biyang jani thangkha, bo boro jaga bir thangkha, chwng boni bagwi chwng jawab naiwi, hani bagwi bo chwng jono jawab rwya sak chwng oro bono down khaiwi tongo. Chwng keni gari no chwng kasui sudu boni no kaisa chwng kasui ba. আপনারা কালা পতাকা দেখাইবেন? Na, kala potaka to chini bwkha dukho ni bagwi, chini bwkha dukho ni bagwi se kala potaka কারো বিরোধী নয়। এই কালা পতাকা হচ্ছে আমাদের মনের দুঃখের জন্য, তো সেই জন্য আমরা এই পতাকাটা আমরা বেঁধেছি। Dukho. Kaisa chini Tiprasani belai leader kaham wngkha. Chwng bono asawi tongkha. Tei chwng bono belai khe poito chawi tongkha. Tak chwng loge rok laikha. Tei bo NRC hwnwi bororok dopha phiyoknai, chini Tiprasano phiyoknai hwnwi bo tini sawi, tini jonosadharonno belai dukha rwkha. Hwnkhe tabuk aswk phano chwng bono chwngno sawi chwng asawi tongmani chini o asamung tabuk chini asa noirasa wngkha. Bo chwngno ha-o khikhlai kwlangkha, tabuk bo biyang thangkha. Omoni bagwino chwng tini dukhoni bagwino chini ri kosono twiwi chwng oro bachai ma tongo. Bo jobab rw phaithwng, chwng boni jobabno nai aswkno.